Hoy les voy a enseñar cómo podemos hacer un florero, pues cómo lo podemos arreglar con un follaje artificial. Entonces necesitamos primero la base para el florero. En este caso vamos a utilizar icopor, pero igualmente pueden utilizar oasis. Cuando compren el oasis tengan en cuenta que hay oasis para flores naturales, que en este caso no sería el mejor, sino un oasis para flores artificiales. Entonces ya rellené la base del florero con el icopor que voy a utilizar. Es mucho más fácil utilizar una base para clavar el follaje que si lo fueran a hacer sin utilizar nada, pues como para apoyar el follaje, porque si no es más difícil que les dé una forma bonita al florero. Entonces primero empezamos con los que vamos a poner en el centro. En el centro generalmente ponemos la altura que queramos, dependiendo pues donde vayamos a ubicar el florero. Entonces en el centro debe de estar como lo más alto que vayamos a meter en el florero. En este caso son estos verdecitos que simplemente nos sirven para darle altura a nuestro arreglo. Vamos a meter este otro que es mucho más grueso. Es muy importante que ustedes antes de meter el follaje, aparte de que lo hagan uno por uno para que la forma les quede bonita, lo abran bien antes de clavarlo. Y vamos a empezar con este por acá. Se lo vamos a meter como diagonal. Para que no se les vea de pronto feo el icopor o el oasis que utilicen, ya luego ustedes lo rellenan con gemas o con pedacitos de madera como triturada, ya eso pues es de acuerdo al gusto.